Измырӡеи жәытә аахыс ҳабызшәа, ирҿыцны иаҳҳәоит иаԥхьара. Миллионла ирацәаз ҳақәызшәа, иахьагьы ҳанхоит Аԥсынра. Иҟами нас иҵӡаз ажәларқәа, аҭоурых аԥша ҭылак иагаз. Жәытә аахыс хкы-хкыла агәаҟрақәа, ӡҩа рымаӡам ҳа ҳзын иақәаз. Жәытә аахыс хкы-хкыла агәаҟрақәа, ӡҩа рымаӡам ҳа ҳзын иақәаз. Оурадара, оурада, уаридарара, оурадара, оурада, уаридарара. Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп, есымша ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Баграт ажәа аныҟам, ашәа нҵәароуп иҳәоит. Ҳәарада, аԥсуа шәа иацуп уарадагәышьа еиԥш инцәарҭхьоу, иҭаҵәаху, ихадоу ажәақәа. Аха аԥсуа жәеинраала ашәа аналҵуа, иахьатәи угәҭыха анаҳәо, уи аҟазара ҳаракқәа иреиуоуп. Иахьанӡа иааӡаз ҳаԥсуа шедеврқәа абызшәеи аепоси ахрашәеи ирыхәҭакхоит. Ашәа иҳәоит аԥсуа иԥсадгьылаҿ инапы злакызаалак, адгьыл иану иԥсҭазаара ашәаны инаигӡоит ижәҩан даҵаԥшны. Валери, уара ҳҵарауаҩ аԥсуа институт аҿы аханатәгьы аетнологиа акәызма унапы злакыз? Еи, сара аспирантурахь сызлацазгьы аетнологиалоуп. Саналга ашьҭахьгьы араҟа аусура салагеит аԥсуа институт аҟны. Убри аахижьҭеи иароуп сызҿу, снапы алакуп, иабалҵаны. Сара сызлалагаз абри аԥсуа ҭаацәа рыбзазашьа алоуп салагеит. Аԥсуа ҭаацәа рыбзазашьа, иара аструктура аҩныҵҟатәи аиҿкаашьа. Убри ала адиссертациагь сыхьчеит, акандидаттә диссертациа. Сара снапхгаҩы Георги Читаиа ҳәа дыҟан, дакадемикын, дуаҩ дуун. Уи Инал-иԥагьы рҵаҩыс диман, напхгаҩыс диман. Царбеи Бжьаниагь напхгаҩыс диман, сара аҵыхәтәантәи аспирант соуп. Сара саныҟаз иара иҿы 90 шықәса дырҭысхьан. Аха иара игәалашәара даараӡа уаҩы иџьеишьаратәы иҟоуп. Џьара темак аӡбахә уиҳәозар, адаҟьа ашәҟәы ихаҭа автор адаҟьагь уеиҳәон. Убри убас игәалашәон, убас дыҟан. Убри ишьҭахь нас Георги Ӡиӡариа, Шьалуа Инал-иԥа. Аха, Валери, ари аетнологиа уара иахьынтә иааугаз Ҭхьынантәиоуп. Уара Ҭхьына умиеи, уамааӡеи, уи ақьабзқәа, аҵасқәа, ари ашәҟәы иуҩыз аритуалтә ԥсҭазаара, аԥсуаа рритуалтә ԥсҭазаара џьашьахәуп, аха урҭ зегьы уантәи иааугеит, ҳәарада. Сара сызлаԥшны издыруаз, избаз, исаҳаз, уи имаҷӡам, сара схаҭагьы сықәра уажәшьҭа акыр инеихьеит, имаҷӡам, аха сара издыруаз хом ашәҟәык аҩра азыҳәан. Абыржәы аҵыхәтәантәи ашәҟәы сара изҩыз, «Ритуальный мир традиционной религии абхазов» ахьӡуп, Москва иҭыҵит, насгьы иара агриф Урыстәылатәи академиа агриф ала ҭыҵит, ҳара ҳаинститутгьы алоуп, аԥсуа университетгьы алоуп. Адәы иқәызгаз аматериалқәа реизгара иаҭаххеит хәба-фба шықәса. Анцәа хаҵара иадҳәалоу уи аԥсуаа аҵарауаа зегьы иалымцәажәац уаҩ дыҟаӡам, аха зегь акоуп, зегь раҳа иуадаҩу акоуп. Иара избан акәзар, абас ишьақәханы иҟаӡам, иара ҳара ҳфольклор аҿы изусҭцәаз ишаҟаз, абас ацыԥҵәахақәа роуп иҳамоу. Уара ушәҟәаҿы абас иааџьоушьартә еиҿкаашәа иҟоуп, иабантәи иугеи убарҭ? Иухәыцуа ҳәа зынӡа иухәыцҵәҟьеит ҳәа акәым, мамзаргьы џьара иуаҳау, иаҳҳәап, ажәҩан иҟоу ҳаб, анан дызусҭоу, аҵаҳ дызусҭоу, урҭ афольклор аҿы џьаргьы рацәак иуԥылаӡом, уара ишԥеиҿукааи? Уи ҳара ҳфольклор аҟны иҟаӡам, аха сара зегьы раԥхьаӡа абри аетнологиатә материалқәа раамышьҭахь даара инарҭбаан схы иасырхәеит абызшәа. Ҳара ҳбызшәа, аԥсуа бызшәа, ҳара ҳҭоурых зегьы аҳәоит. Убри иҵегь иҭҵааны иаҳҳәап, абри аҭоурыхтә бызшәадырра ҳәа ыҟоуп, уи аҩыза бызшәадырра ҳәа ыҟоуп, уи аҩыза анаукатә хырхарҭагь ыҟоуп. Аха уи ҳара ҳҟны макьана аус амуӡац. Убри аус ауны иҟалар, иаҳҳәап, етимологиатә жәар аныҟала, ҳара ҳҭоурых уиуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аха иахьа уажәраанӡа уи ыҟаӡам. Ажәытә ҩыра ҳара иҳамамызт, иашоуп, аҩыра ҳамоуп ҳәа зҳәақәо аматериалқәа акы ыҟоуп, аха аҩыра ҳара иахьа ишаадыруа еиԥш, уи аҩыза аҩыра ҳара иҳамамызт, уи атәы зырҵабыргуа акагьы ыҟам. Иашоуп, абри Симон ашәҟәаҵаа зыԥсаҭа бзиахаша даара дҵарауаҩын, даара акреилызкаауаз уаҩын. Уи дегьақәирӡит, 37-тәи ашықәсқәа раан дҭадырхеит. Ус иҳәон: ҳара аԥсуаа ҩыра ҳаман, ажәытә ҩырас иҳамаз иахьа ақырҭқәа злаҩуоуп ҳәа. Уи излаиҵабыргуаз шьҭыбжьык ыҟоуп. Иаҳҳәап, ажәытә ҩыра ақырҭқәа рҩыраҿы иҟаӡам ашьҭыбжь ыы, аԥсуа аҟны иҟоуп. Аха уи ыы узырбо ақырҭқәа ажәытә Сам Ҭаврули ҳәа зышьҭоу аҟны иҟоуп. Насгьы иара абри ауахәамақәа, ҳара рҟны иҩу, ажәытә баҟақәа рҟны, ҭоурыхтә баҟақәа рҟны иҟоу аҩырақәа қырҭшәала иҟами, урҭ зегьы аныҟарҵаз ҳәа иара иҳәоит. Уаанӡа иҟаз абырзен бызшәала акәын дара шҩыз, избанзар аԥсуаа ақьырсианра анрыдрыкыла ашьҭахь иаразнак излаҩуаз, рхы иадырхәоз, уи ҳәарас иаҭаху зегьы рхы иадырхәаӡом, аха аҵара змаз ауаа рхы иадырхәоз абырзен бызшәа акәын. Уи уажә уара Аԥсуа ҳәынҭқарра агыз-шазра ианалага, ақырҭшәахь имеицыр ада ԥсыхәа ҟамлеит. Уи уажә уара узҿу абырзен бызшәа рхы иадырхәон ҳәа, раԥхьаӡа анкьа актәи ашәышықәсазы ианрыдыркылаз акәу ақьырсианра, мамзаргьы ааигәа Урыстәыла ашьҭахь аҩынтәраан ианрыдыркылаз акәу? Уи ибҳәаз азҵаара иашоуп. Аԥхьаҵәҟьа ианрыдыркылаз ҳәынҭқарратә динк аҳасабала ирыдкылт афбатәи ашәышықәса ҽеиҩшамҭа азыҳәан. Аха ари Аԥсны Римтәи аимпериа иаламзи, абри Палестина ақьырсианра ахьцәырҵыз еиԥш, убри иалан, убри аҟынтәи иаразнак ара иааит ақьырсианра. Аха ауаажәлар, ҳәарас иаҭахуи, азнык азыҳәан ирыдрымкылеит, ани ажәытәтәи рынцәахаҵара дара ртәы каижьыр рҭахымхеит. Уи ҳара ҳамацара зехьынџьара ус ауп. Аурысқәагьы аибашьра аҟынӡа икылнагеит Владимир Солнышко ихаан. Аха нас ақьырсианрахь ииасит аурысқәа, ажәытә ирымаз дара рынцәахаҵарақәа рхашҭит. Иахьа убри ашьҭақәа хәыҷ-мыҷқәак нхеит акәымзар, ирзеиԥыҭаӡом. Ирзеиԥыҭаӡом ажәытә ирымаз асистема, абри анцәахаҵаратә система ирзеиԥыҭаӡом, ирхадыршҭит. Абри ақьырсианра ирхадыршҭит. Ҳара ҳҟны уи ҟамлаӡеит. Ҳара ҳҟны ирыман иаауан. Избан, убригьы салацәажәар сҭахуп, аамҭа шәымазар. Иҳамоуп. Избанзар, интерес иҳамоуп. Абарҭ аныхақәа амч ду рымамзи, иахьагьы ирымами? Убарҭ аныхақәа ахьгылаз рыҟноуп ауахәамақәагьы ахьдыргылоз. Абри ауахәама аҳаҭыр абри аныха еиԥш ишьҭыҵыртә еиԥш, аныха ишьҭнахит абри ауахәама, ақьырсиан ауахәама ахаҭа. Нас дара-дара шьҭеибахуа иааит аҭырқәцәа абри аанӡа. Аҭырқәцәа анааи, мчылаҵәҟьа аԥсылман дин рыладырҵәо иалагеит аԥсуаа. Реиҳараҩык ақьырсианрахь имеизар ада ԥсыхәа ҟамлеит. Аха аурысқәа анааи, еиҭах ақьырсианра аус ауеит, избанзар аурысқәа уи амиссиа рыман иааит ара. Аԥсуаа уи иахаҵгылеит, иадгылеит. Иахьа ақьырсианцәа ҳәа иԥхьаӡо, уеизгьы са срылан сымԥхьаӡам, сымԥхьаӡац, аха ишырҳәо ала, 15% роуп аԥсылманцәа, егьырҭ зегь қьырсианцәоуп. Аха убри ақьырсианра иавагылан иаауеит ҳара иахьатәи бареи сареи ҳазлацәажәо аԥсуаа рдин. Валера, зҵаарак сымоуп убри аганахьала. Ҳара иаҳҳәоит, ҳаԥсылманцәоуп ҳҳәоит, ҳқьырсианцәоуп ҳҳәоит. Убри аамҭазы ҳныхақәа камыжьӡакәа, агәи агәаҵәеи аҵәы иахаҵаны иаҳкуп. Ари феноменуп. Абри шԥаҟоу? Феноменуп, ҳәарада, ус еиԥш шамахамзар иҟаӡам. Уажәы иаҳҳәап, Даӷьысҭан. Уа дыҟоуп абри адин ҭызҵаауа Сефербеков Руслан ҳәа аӡәы. Уигьы докторуп, профессоруп, аҵара ду змоу уаҩуп, аха абарҭ, убри иара абри афункциақәас инарыгӡо анцәахәқәа, убырҭ ҟаиҵеит акәымзар, уажә иаҳҳәап, иара абри апрактика аҟны ишыҟоу, иахьа ҳаҟны ишыҟоу еиԥш ус егьизымҩит, изакәызаалак акгьы. Кавказ нхыҵ иҟоу ажәларқәа рҟынгьы уигьы изыҟамҵаӡеит, иауӡом. Избанзар, ирцәыӡит. Аиаша шәасҳәоит, сара, нас, сышәҟәы ҭыҵижьҭеи уеизгьы-уеизгьы уамак ӡом, 18 шықәса зноуп, ус ами? Аха саналагаз, 2010 шықәса рзоуп саламгеи, убри абри ҩахьа салагар исзеизгаӡомызт аматериал. Уи издыруаз ықәҵхьеит. Насгьы аматериал убас иҟоуп. Абри абас иҟан ҳәа уазҳәо аӡәгьы дыҟаӡам. Ани жәакәа ииҳәоит, ари ишакәу иҳәоит, абарҭ зегь нас еиҿыбаан реконструкциа ҟауҵароуп. Абас ауп анаука шыҟало. Ҟазарыла, убри аҟазара улазароуп, аха ус ануҳәа, Валера, ҳара ҳоператор исеиҳәеит, уара иара иабду даныԥсыз, аҽы ҭазгалаз уара уоуп ҳәа. Иашоуп, иашоуп. Сабду иашьа иԥа Леуа ихьӡын. Абри Зора иабду. Уи иакәын ҳара ҳцәашьхәы зкыз, зегь ҳазныҳәоз иара иакәын. Абри иара даныԥсыз сара сыстудентын. Ихшара ара аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аҷкәын еиҳабы даҭакын, аиҵбы Шьарбеи Зора иаб арра дыҟан. Сара сакәхеит инхаз зегьы иреиҵбу абри ҳара ҳаиашьараҟны. Ахшара роума иҭазгало, ус еилыскааит? Уи иаҳҳәап, сара хшара адышшылараҟны игылоуп, иашоуп, уи исҳәеит сара ишыҟалаз. Аха сара исыхәҭан, избанзар сара иара иаб иашьа имаҭа сакәын. Убри аҟынтә исыхәҭан, схы ашәы акәыршан, ашәы сышәҵаны, аҽы сзыдгылазгьы аҽы ашәы акәыршаны, инкны сара искын, ауау рҳәон. Схынҳәыр сҭахуп абри абызшәахьы, иашан сақәшаҳаҭуп, уара абызшәа ибзиаӡаны ишуныруа, избан акәзар, улаԥш зқәукуа ахшыҩҵакқәа, насгьы реиҿартәышьақәа, иара ашәа ануҳәо иалху ажәеинраалақәагьы рыла издыруеит, даара угьама ҳаракуп, иуныруеит абызшәа ибзиаӡаны. Ашәақәа ирылухыз, иаҳҳәап, Витали Амаршьан иашәа иалухыз, ажәеинраала ишиз, уара узы иаҵанакуа. Ари аибашьра цон. Аштаб аҟны сыштәаз акәымкәаны, ҷкәынак дааҩналт, абас еилаҳәарақәак кны, абри, иҳәеит, Гәдоуҭантәи иузаарҭиит, иҳәеит, Борис Ҭыжә иакәын исзаазҭиуаз. Абри агазеҭқәа анааскьа, иаразнак сылаԥш ақәшәеит Виталик Амаршьан иажәеинраала. Амра анҭашәоз. Хәыҷык сансгәалашәалак, ишшәасҳәап, сгәы маҷхоуп. Абри ианызба, саԥхьеит. Ну, абри Виталики сареи, ишԥашәасҳәари, даара ҳаиҩызцәан. Иҷкәын сыла ишабоз изҳаит, абас дхазынаҟәҵа. Аиеи, нас иара иқәрагьы усҟак иҟамызт, 18-гьы дырхыҵуамызт абџьар аникуаз. Дҭахеит. Амца шәскызшәа абас сҟалеит, схы сзымдыруа, убыс абри хыхьынтәи аӡәы исеиҳәазшәа амелодиа саҳаит бара, хыхьынтәи иахьынтәааз сзымдырӡо. Агитара аашьҭысхын, ани амелодиа иара ажәақәа ирықәшәон, акәалаԥ еиԥш абас, акәалаԥ ахы еиԥш абас иахашәон. Аашьҭысхын иасырҳәеит. Иара ишԥеибеи, Витали, уи изуҳәама? Иара абри ианиаҳа, аиаша шәасҳәап, иара ара санаагьы ҳанеиқәшәазгьы уи иареи сареи ҳаиԥылара, ишԥашәасҳәари, даара уи гәарԥшааратә иҟан. Даара исџьеишьеит, инапқәа сыкәыршеит, зҳәаз еиԥш абас. Амра анҭашәоз, сыԥсы ацҭашәарцаз, маҷк иааҭгылан, исзыԥшит. Сыԥсҭазаара зынӡа ишшәарҭаз сцәа ианырын, сеилашит. Мап ацәыскит амра аҵамҭаз, изулакгьы сҽынсырхеит, изулакгьы сҽынсырхеит. Нас дырҩегьых ҿыц ашамҭаз амра ангыла иасшачеит, уарада, рада гәышьаӡа. Адунеи хҭылҵда иқәыхәуазеи дыҟаӡамкәа уԥа гәыламҵәых? Хгашьа змам ҽыԥныҳәа снаҭеит, схы-сгәы саланарԥшит еиҭах. Нас дырҩегьых саргәыбзыӷит, сгәыднакылеит сԥеицынхәрас, сгәыднакылеит сԥеицынхәрас. Сымга мацарак схьа иахсыӷьеит, амра сеигәырӷьеит хәыҷҵас, уорада, рада гәышьаӡам. Иахьцоз сашьҭалт, нас сымԥшыкәа, сацҭашәаҵәҟьарц ианҭашәоз. Аха дырҩегьых са сымышьҭыкәа, наҟ инӡалеит еигәаԥхо. Анцәа ду, са схьышьаргәыҵа изсуҭазеи лахьынҵас? Сеилаҳауа адунеи аԥырҵра, нажьшьагь сымамкәан зынӡаск, уорада, рада гәышьаӡам. Сеилаҳауа адунеи аԥырҵра, нажьшьагь сымамкәан зынӡаск, уорада, рада гәышьаӡам. Аҵеи дҭахазар, ипаҵеицәа иеиҭах. Аԥсуара ҟаз иҟаз Аԥсынра. Орада, рада гәышьаӡам. Абарҭ аҷкәынцәа хәыҷқәа, 16 рхыҵуан, 18 рхыҵуан, ҳҵарауаа рхәыҷқәа роума, ақыҭа хәыҷқәа роума, рызегьы ажәжәа-жәжәа ҳәа аибашьра ицеит. Абарҭ зыгәра ргозеи дара, ҳара ара анцәахаҵара ҳалацәажәон, зыгәра ргозеи абас ажәжәаҳәа иаразнак акгьы ркӡамкәа аибашьра ицартә еиԥш? Ҳаибашьцәа аиааира иргаз, зегь раԥхьаӡа изгаз Дырмит Гәлиа иоуп. Дырмит Гәлиа иахьа аԥсышәала ҳаицәажәозар иара ибзоуроуп. Иара иҩымҭақәа ирааӡаз ҳауп ҳара зегьы. Ҳара ҳахшара рами, ҳҳәап, сара нас, аха аҷкәын дсымамызт, аха иеибашьуаз. Борис дитәума, ҽаӡәы дитәума, ҽаӡәы дитәума, зегьы еибашьуаз дарами, абарҭ зегьы зааӡаз аԥсуа литературоуп. Уасил Аҩӡба зны исеиҳәеит саниацәажәоз Дырмит изыҳәа, ҳара, иҳәеит, зегьы анықәыргоз, ажәларқәа рамилаҭқәа анықәыргоз, ҳара ҳзыҳәангьы иааргахьан адәыӷбақәа, ара игылан ҳақәызгашаз, аха ҳара аҩыра ҳаман, алитература ҳаман, ҳарзымгәаӷьит, иҳәеит. Убри иуҳәоз, убри акәхап. Гарик Ӡиӡариа, ҳара ҳҵарауаҩ ду, ҳҭоурыхҭҵааҩ ду, абри, уа ус зуан, ианиҳәоз саҳауан. Ус ҳаицәажәара, нас абжьааԥын ҳшеицәажәоз еиԥш, ҳара, иҳәеит, аԥсуаа ҳақәыргон, иҳәеит, агьагӡамызт, 49 рзы, 49-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны ҳақәыргон, егьа ҳагӡамызт, аешелонқәагьы ааргахьан, идыргылахьан, аха, иҳәеит, ҳара ҳақәрымгеит, избанзар абри Дырмит уаанӡа Ленин иорден ирҭахьан, адунеи дыдыруан аԥсуа жәлар рпоет ҳәа. Абри, иҳәеит, абри абаҩԥҵәаха еиԥш рыхәда дкылахеит, дрызлыбаамдеит ҳәа. Амилаҭ рацәа рҵарауаа, рпоетцәа зегьы Дырмит иҿы имаауази, еибадыруан. Уи акәхап. Аиеи, ҳәарада, Владислав Арӡынба ихаҭагьы Дырмит ииааӡаз иами. Иан даԥсуан, иаб даԥсуан, аԥсышәала ицәажәон. Иаб дырҵаҩын. Сами иангьы ҵара лыман. Абарҭ ирҳәоз имаҳауаз, аԥсуа бызшәа дахымсуаз иашоуп, аурыс школ ауп зылгаз, аха аԥсуа бызшәа дахымсуаз, аԥсшәагьы идыруан данхәыҷыз, ашьҭахь иаҳа иҵегь иҵеит. Ҳәарада, Дырмит иоуп абригьы Владислав Арӡынба, Владислав Арӡынба иакәын дҟазҵаз. Абас сахәаԥшуеит сара. Ажәлар рхы агәра ргон, избанзар аҩыра рыман, ҳаԥсуаауп ҳәа, ашәҟәыла иаԥхьаргьы ҟалон, ишьақәырӷәӷәан, убри аҟынтәи. Хымԥада, абри хымԥада, аиааира. Хымԥада, хымԥада. Абарҭ, абри апатриотизм рылаҵаны, ҳара аԥсуаа Нарҭаа ҳарцыԥҵәахоуп ҳәа. Абас иахцәажәо, иазхәыцуа аҟынӡа ҳажәлар абас иааӡан, рабацәа шыҟаз еиԥш рыҷкәынцәагьы убас иҟан. Убас иааӡоуп, абри иабзоуроуп зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳаиааира. Нас, ҳәарас иаҭахузеи, иҳацхрааз ҳашьцәа ҟалеит, нхыҵаа ҟалеит, аахыҵаа ҟалеит, амшыннырцәаа ҟалеит. Абарҭ зегьы аазгаз убри ауп, абарҭ гылеит дара, ҳаибашьуеит, ҳхы ақәҳҵоит, ҳхы ақәҟамҵар ҟалом ҳәа иангыла, иҳацхраауеит. Мамзар изыцхраауа дҟамлар, иуцхраауагьы аӡәгьы дааиӡом. Узцхраауа дҟалароуп, агәыцә ыҟазароуп. Абџьар мца рҿалашеит ҳашьхақәа, Кавказ ааигылт ишрыхәҭаз. Шьа ҟаԥшьыла иҭыҵысит ҳарҩашқәа, изымгеит аӷа цәгьа дзышьҭаз. Нас имыӡит усгьы ҳаԥсуара, уи баагәароуп зыхыԥам аӷа. Избанзар, Нарҭаа рхаҵара аԥсуаа ршьа иалоуп имцаха. Избанзар, Нарҭаа рхаҵара аԥсуаа ршьа иалоуп имцаха. Оурадара, оурада уаридарара. Оурадара, оурада уаридарара. Валери иҩуеит ажәеинраала, иҳәоит ашәа, иҩуеит агәалашәарақәа. Урҭ ҟаимаҭла ирныԥшуеит иааигәа иҟоу дышрызҿлымҳау. Аетнолог, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет апрофессор, Аҭҵаарадыррақәа Аԥснытәи ракадемиа агуманитартә ҭҵаарақәа ринститут аҵарауаҩ хатәра Валери Бигәаа иахьагьы аԥсуа ԥсҭазаареи аҭҵаарадырреи ахьеилашуа далагылоуп. Баграт Шьынқәба иҟынтә иааугоит, Витали Амаршьан, Рушь Бисмыр ражәеинраалақәа уҳәоит уара. Убри ушԥарзыҟоу дара иаҳа, мамзаргьы ус улаԥш иҵашәан иалоухуа? Избанзар, агьама бзиа рыцуп дара зегьы. Сара сшахәаԥшуала, Дырмит ду жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ихын ианакәызаалак. Уи ашьҭахь Баграт ихырҵеит. Таиф Аџьба жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ихӡамызт, аха сара сзыҳәан жәлар рпоет иоуп. Жәлары дырпоетуп Рушь Бисмыргьы. Избан? Избанзар, убарҭ рҩымҭақәа ажәлар рҿы рҳәала ирдыруеит. Ирдыруа рацәоуп. Ирдыруа рацәоуп. Убриоуп ажәлар рпоет захьӡугьы. Абри рҩымҭақәа ажәлар инеимда-ааимдо рыбз ахы иқәзар, абриоуп ажәлар рпоет ҳәа захьӡу. Иуа Коӷониа духашҭит. Уи жәлары дырпоетуп. Санхәыҷыз, абри Абаҭаа Беслан ҿырҳәала издыруан, ахы аҵыхәанӡа шьҭа сажәуа саналага исхашҭит акәымзар. Нас иасшәан, усҟан санхәыҷызгьы саб иашьа иԥҳәыс даараӡа ашәа бзианы илҳәон, агитарагьы лҳәон, убри лҳәон лара Абаҭаа Беслан изкны. Ашәаҳәара сара саб иашьцәа ҩыџьагьы шәаҳәацәан, саб иаҳәшьцәа ҩыџьа ыҟан, урҭгьы шәаҳәацәан, икәашацәан. Егьи аҳәса иааргазгьы ашәаҳәара бзианы ирдыруан. Абас иҟан, еиқәшәеит. Шьарак аҟны ианаатәалак, саб иашьцәа ҩыџьагьы саргьы снаргон, снарыдыртәалан, ашәа ҳҳәон. Валери, уара уҭҵаамҭақәа, ҳәарада, иҳаракуп, ахшыҩҵак рымоуп, сара даара пату сызрықәуп уҭҵаамҭақәа. Аха уашәаҳәарагьы хазыноуп, ҳәарада, иҟалазгьы ҳҳәап, абри Булаҭ Акәыџьаа иеиԥш ашәаҳәа уцәырҵызҭгьы, уара убардызҭгьы, ажәлар зегьы урдыруа, нас уара иуцназгоз аҿарацәа ҟалон, ашәа уцызҳәоз уажәы Аԥсны ирацәаҩӡаны уҵаҩцәа аҟазаарын ашәа рҳәо, иаанагозеи уара уԥсҭазаараҿы убарҭ ашәақәа шԥалухуаз? Шьынқәы Галта рҳәан дыҟоуп, са дсықәлоуп. Хәыҷык дҳаиҳабын, Иура Шьынқәба ҳәа дыҟан, шәаҳәаҩ дуун. Дҳаиҳабын, Котик Абыхәба ҳәа дыҟан. Абарҭ ааидтәаланы ашәа ахьырҳәаз, шәасымҳәеи, хор дук ашәа рҳәозшәа абас иҟан. Абарҭ ашәа рыцсҳәон. Ҳәарада, нас абри ашкол аҟны сдирижерн. Ешәасҳәап, аккордеон аҟны ахәмарра абри ахәгьы сықәгылоуп. Аккордеон ахәмаршьа сцеит. Апианино аҟны хәыҷык ахәмаршьа анатәыла сырбгомызт, аха исцеит. Контрабас аҟны сцеит, кларнет аҟны хәыҷык сцеит. Абас абри, нас, абри иумҵар ҟалом ҳәа аӡәгьы сеиҳәаӡомызт, аха абас, нас ашәақәагь сара стәала изыҩуеит ҳәа салагахьан. Иашаны. Аиеи. Аха нас Дырмит иажәахь уиасит уара еиҳарак абызшәеи. Нас иҟалаз уи ауп, абри ахәыҷқәа зегьы нас жәа-класск салгеит сара, экстерн Кәтол иҭины. Саналга ахәыҷқәа зегьы аинститут иҭаларц ишәабацо, сҭахҭал. Снеин саргьы сахәаԥшын, абри иахьазы апрограмма ахьаныз збеит. Сцеит Ҭхьынаҟа. Абри аԥсуа грамматика аҩ-томкгьы сыман сцеит. Егьырҭ алитература уи сыҽхәарц сҭахӡам, аха нбанкгьы ыҟамызт ашкол санҭаз сзымԥхьаӡо ашәҟәы. Агазеҭума, изакәызаалак зегьы. Уимоу, абри быжь-класск сантәаз убысҟангьы астатиақәа ҩны агазеҭқәа рахь иаасышьҭуан Аԥсны аҟны, егьи, акоммунизм ҳәа, акоммунизм ахь ҳәа, Очамчыра абрахь. Ианырҵозма? Ақыдкыр ҳәа иаҵырҩуан сгәы ҟанаҵон. Уи гәырӷьан, ҳәарада. Абри снапы ԥысшәеит убысҟан, шәасҳәап. Убри уагеит уара. Абри, умбои, абни аинститут сҭалеит сара. Аџьмақәа ҳаман, аџьмақәа срыцлон. Абарҭ аџьмақәа срыцлон, абри ишԥарҳәо, знык саԥхьеит абри аграмматика. Санааи хәба ҳәа истеит. Хәба ҳәа аекзамен анысти, ишԥасҳәап, саннеи, саб иашьа Африкан рыцҳа иԥсада бзиахааит, иара иоуп сзааӡаз, ианиасҳәа, ҟаимҵеит. Нас Аҟәа дааит. Абра Павел дидыруан Аӡынба, уаргьы дҭалами иҳәан, уи ҳа ҳтәоуп, иҳәеит Павел рыцҳа. Ажәакала, Аԥсны санҭала изеидымбал, иамуит. Ари амузыка иаҳа еиӷьасшьон, аха саб иашьа иҳәеит, уара аинститут уҭалеит, убра уҭазароуп, иҳәан, убра саҟәыҵгәышьеит. Валера, уара иахьа уҭҵаамҭақәа ыҟоуп инагӡаны, уааигәырӷьартә еиԥш уҭаацәа хазына ыҟоуп, уԥшәма Гәыли, Ҭарԥҳа, уԥҳа, умаҭацәа, аха сара еилыскаар сҭахуп, уара ухаҭа зыгәра угозеи иахьа? Ахьа ҳадыд иакәу, даҽа нцәа хаҵароу, зынӡа даҽа иҿыцу акы агәра угозеи, угәра угозеи уара иахьа? Уи зҵаара бзиоуп, исгәаԥхоит, уи зегьы ирабҳәаларгьы ҟалоит, избан басҳәап. Сара совет уаҩуп. Асовет система иааӡаз уаҩуп. Анцәа дыҟаӡам, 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 дыҟаӡам шырҳәоз исызҳаит. Санхәыҷыҵәҟьаз, арҭ демацәа саныҟалаз, ҭыӡбацәа саныҟаз, сара анцәа сиҳәон, анцәа сиҳәон. Уи сандуцәа исдырҵахьан анцәа иҳәашьа. Аха ашьҭахь ашкол санҭала абри, шәымбои, анцәа ахаҵара дхазҵо, уи аҵара имаӡам, акагьы издырӡом, жәытә уаҩуп ҳәа дыԥхьаӡамзи? Абри ҳаҟәырххьан. Аха иахьа сара сзыҳәа анцәа, анцәа ҳәа сҳәоит сара ианакәызаалакгьы, избан? Абри аԥсабараҟны мыч дук шыҟоу здыруеит. Ҳәарада, иарбан жәларызаалакгьы убри амч ду ауп анцәа ҳәа изышьҭоугьы. Убри агәра згоит. Абри ақьиара шыҟоу агәра згоит. Аиакәым ҟауҵар, уара иухьымӡаргьы ухәыҷқәа ирыхьӡоит ҳәа, абас агәра згоит, схәыҷқәа срыцәшәоит. Убри аҟынтәи аиакәым сара идырны ахаан иҟасымҵац. Ишԥасҳәап, амцгьы сҳәаӡом. Убригьы сара абри анцәа ахаҵара иадыскылоит. Абас сыҟоуп иахьа, ҳәарада, сара смаҭацәагьы иахьа бзиа иҟазаргьы, урҭ нас, абзиара, шәабзиара рзыҟаиҵааит, рандуи рабдуи Очамчыра инхоит, сымаҳә иани иаби. Урҭгьы ус акәхап, аха сара сшазхәыцуала, абри сара сныҳәаԥхьыӡ иахьа иаанагазшәа избоит, избанзар, смаҭа аиҳабы хәба-хәба ҳәа Москва аиуристтә академиа далгеит. Аҳәынҭқарратә иуристтә академиа хәба-хәба ҳәа, аброуп аҵарахь даналгаз, убра хәба-хәба ҳәа, егьи амагистратурагьы хәба-хәба ҳәа инаиркит. Егьи аҷкәын аиҵбы иакәзар, сынтәа ауниверситет дҭалеит. Аӡӷаб ф-курск рыҟынтә дтәоуп, амедицинатә институт дҭоуп, дҳақьымхарц лгәы иҭоуп. Усҟан даҽакалагьы сузҵаап, нас, иаҳҳәап, абыржәы уара, ҳҳәап, уаԥҵамҭа ашәҟәы, аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы аритуалқәа, ақьабзқәа ирыҵаркуаз. Ҳара, нас, иҳамоуп, аепосқәа ҳамоуп, афольклор бзиа ҳамоуп, иара алитературагь ҳамоуп, аҳәамҭақәа ҳамоуп. Убарҭ зегьы ҳара ҳҟынӡа иааӡаз угәы ишԥаанаго, убраҟа уажә ишуҳәаз еиԥш, амцҳәара ыҟазгьы ҳара ҳҟынӡа изааӡом, избанзар, аԥсҭазаараҿы есымша иҟоуп амцҳәара, иахьагьы ҳаржьон, иацгьы, раԥхьа аԥсҭазаара аналагазгьы есымша иҟоуп амцҳәара, аха амни иаԥырҵоз аҿы, имцны иаԥырҵыр, ҳа ҳҟынӡа изааӡозма? Сара сшазхәыцуа басҳәап, Инна. Иахьа аҩырақәа змоу ажәларқәа, ҳҳәап, афинцәа, Калевала ҳәа рымоуп, убри ҳара Нарҭаа репос шҳамоу еиԥш. Узами? Егьи, Месопотамиоума, ҽаџьароума, ҽаџьароума. Абри аҩырақәа змоу ақьырсианра, мамзаргьы аԥсылманра змоу иахьа ҳәынҭқарратә динк аҳасабала, убри ада егьырҭ зегьы зхазыршҭхьоу, абри аҩыра аҿаԥыцтә ҳәамҭа рханаршҭуеит ажәлар. Абри аҩыра ахьҳамамыз ахәышҭаараҟны ианаатәоз аума, уаха аҭаацәа ду анааизалак, Ахәышҭаара иакәшан иаамтәозеи, ахәышҭаара абри рдунеи акәын, рдунеи, дунеис ирымаз иара акәын, иара ахәышҭаарагьы ԥшь-кәынтәқәак амоуп, абри адгьыл асимвол ауп иара. Иаҳҳәап, аҩны ахыб, ажәҩан асимвол шакәу еиԥш, адгьыл, значит, адгьыл иқәгылоуп аҩны, аха убри изықәгылоугьы адгьыл аҵа асимвол ауп. Ҳепос аума, ҳлакәқәа роума, ҳацуфарақәа роума, аҽакума, аҽакума, иарбанзаалакгьы урҭ зегь ҭырҵаахьеит. Ижәдыруеит, ҳара аҭҵаацәа дуқәа ҳамоуп, Шоҭа Слаҟиа раԥхьа днаргылан, Сергеи Зыхәба днеишьҭаргылан, абас зҳәаз еиԥш, дуӡӡақәа ҳамоуп, Артур Аншба бсаҭа шкәакәа, абарҭ дуқәа ҳамами, убырҭ иҭырҵааит ианаамҭаз. Иашоуп, иаҳҳәап, уажәы арҭ ауаԥсқәа реиԥш, заа ҳзаламгеит ҳара Нарҭаа репос аҭҵаара. Уи ауп аԥхьаҵәҟьа Нарҭаа репос Кавказ иҟоу ажәларқәа рҟынтәи изтәу ауаԥсқәа роуп ҳәа аԥхьаӡа адунеи изақәдыршаз. Аха ашьҭахь Нарҭаа репос, ауаԥсқәа репос азкы шеиҳабу Шоҭа Слаҟиа 1963 шықәса рзыҳәан адунеитә конференциа аҟны ианиҳәа, агәра андирга. Апоезиатә форма азыҳәан. Ҳәарада, нас апоезиа ыҟоуп Нарҭаа рҟынгьы. Ҳәамҭақәа рҟынӡа зехьынџьара иҟоуп. Абри ажәлар рпоезиа еиқәхеит, иахьанӡа иааргеит. Ари, ҳәарада, ҳара ҳмалқәа иреиҳау малуп, доуҳатә мал дуӡӡоуп. Сымҵар сгәы иауӡом уажәы, нас ҳара, уара аетнологиа узлаҿу ала, иарбан символу аԥсуаа рҿы зегьы иреиҳау, ахәышҭаароума, аҽакоума, иара ажәа зыдҳәалоума, изыдҳәалам акәу? Аҭаацәа рыбзазараҟны ахәышҭаароуп. Символқәа зегьы иреиҳау иароуп. Еиҭасҳәахуеит, адгьыл исимволуп. Ԥшь-кәынтәқәак амоуп, адгьыл, ажәлар рыхдырраҿы адгьыл ахаҭа. Уара игьежьӡами ахәышҭаара? Мамоу, ахәышҭаара ианакәызаалакгьы ԥшь-кәынтәқәак аман иҟаҵоуп. Иашану? Аиеи, ԥшь-кәынтәқәак амоуп ахәышҭаара. Иара амца ахаҭагьы ари афы ҳәа, адыд амацәыс ианыҟало, убырҭгьы акоуп. Ари адгьыл аҟны иҟоу амцоуп, егьи ажәҩан аҟны иҟоу амцоуп. Абри мапкратә елементуп. Иԥшьуршәар инхои ацоуп. Абри амца ажәытәӡатәи ахьӡ. Аха ахьӡ аҳәара иацәшәон, ирцәыӡыр ҳәа ишәон азыҳәан абри атабуациа азыруит, ирҵәахит. Мапкрала ирҵәахуан. Ирҵәахит. Егьи ажәҩан амцоуп, уигьы жәымҭәы амацәыс ахьӡуп, ара имапкратә ыҟоуп. Амацәыс асроуп иаанаго, асра. Асра. Ацәа иасуеит, аиеи. Уи акы иасуеит, аҵла иасуеит, ашьха иасуеит, агәара иасуеит, ауаа ирысуеит, иаҳҳәап, абас, алышәа цәгьоуп. Сами, ауаа цәшәоит, ахьӡ рҳәар ҟалаӡомызт, табуирован, табуациа азыруан. Уара уԥсҭазаараҿы убас иҭаҵәахны иумоу ҳәа акраҟоума иҳауҳәаша иахьа? Ну, сара ишԥабасҳәари, сара иҭаҵәахны исымоу ҳәа, ҭаҵәахк змам аӡәгьы дыҟаӡам. Бзазараҟны, аха уи абзазаратә культуроуп изыдҳәалоу. Абзазаратә культура уи уалакьысыр ҟалаӡом. Аӡәы инацәа уахь иақәикыргьы ҟалаӡом, аныха иаҩызоуп. Иашаны. Аха иахьазы сара, иахьа сызҿу ауп, ари сышәҟәы салымгеи, аха ари сышәҟәы салгеит сҳәаӡом. Избанзар, иҟасымҵаз еиҳа еиҳауп. Анцәахаҵара аганахьала иҟасҵахьоу аасҭа, уи саҿуп сара уажәы абри ажәлантәқәа рынцәахәқәа. Уарада, исзымҳәаз сыгәҭыха, иҳәоит апоет, ауаҩы ихҭысуа, дызлахәу ишибо, ишиаҳауа иара иажәабжьуп, илаԥшала, игәеисрала иуаҳауеит, аха ииашан ианузҳәа, дасу игәаҵанӡа инеиуеит, дасу ихатәны иҟалоит, уи ауп ажәа амалқәа ирмалу, уи ауп ажәа иашәахо. Иҟаӡам хабар, џьаргьы игом быбжьы, ацраҿы ацәыкәбар ашәаҳәоит шьыжьы. Оурада, уаридара, уараида, уарада, ашәаҳәоит шьыжьы. Оурада, уаридара, уараида, уарада, оурада, уараидара. Иҟаӡам хабар, сагеит агәыҭҟьа, бызлацаз саҳар, сбышьҭалон сыҭҟьа. Оурада, уаридара, уараида, уарада, сбышьҭалон сыҭҟьа. Оурада, уаридара, уараида, уарада, оурада, уараидара. Иԥшаауа аҵәахәы аӡнырцәан џьара, Негас цҳас ихуп аҷкәынра аҿара. Уарада, уаридара, уараида, уарада, аҷкәынра аҿара. Уарада, уаридара, уараида, уарада, уарада, уараидара. Ацҳа сықәлар сшәоит, сышықәсқәа хьанҭоуп. Раида гәышьа сҳәоит, раида гәыӷырҭоуп. Уарада, уаридара, уараида, уарада, раида гәыӷырҭоуп. Уарада, уаридара, уараида, уарада, уарада, уараидара. Уарада, уаридара, уараида, уарада, уарада, уара.